A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala zalimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan berbagi hikmah mengenai Ramadan, iaitu syarat wajib puasa Ramadan. Alhamdulillahirrabbilalamin, syukur atas rahmat dan izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita dapat dipertemukan kembali di taman-taman surga yang sederhana ini. Sebagaimana yang kita maklumi bahawa beberapa hari lagi kita akan sampai ke bulan Ramadan, bulan suci penuh rahmat, penuh ampunan serta penuh dengan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai persediaan sebelum kita melangkah ke bulan Ramadan, marilah kita manfaatkan waktu yang terluang ini untuk menuntut ilmu, iaitu mengenai Ramadan. InsyaAllah pada kesempatan ini saya hendak menyampaikan iaitu mengenai syarat wajib puasa. Ada sedikit ilmu, lebih baik kita berbagi dengan yang lainnya. Semoga dengan demikian, dengan berbagi ilmu yang dikurniakan oleh Allah SWT ini akan lebih berkat dan bermanfaat. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya ibadah puasa itu bukanlah amal biasa, kerana perintah puasa Ramadan itu langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa Ramadan itu ialah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu marilah kita laksanakan puasa Ramadan dengan sebaik-baiknya, penuh iman dan ketakwaan untuk mengharap redha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya bukan hanya Rasulullah SAW dan umat Rasulullah SAW saja yang diperintahkan oleh Allah SWT untuk berpuasa. Bahkan perintah puasa sudah ada sejak zaman para Nabi sebelum Nabi Muhammad SAW. Jadi para Nabi dahulu juga diperintahkan oleh Allah SWT untuk melaksanakan puasa. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum lallakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 183. Alhamdulillahirrabbilalamin. Oleh kerana puasa Ramadan itu merupakan ibadah yang sangat penting, maka akan lebih baiknya bila kita memperhatikan apa saja mengenai puasa Ramadan ini. Diharapkan dengan puasa Ramadan yang dilakukan dengan niat yang baik dan puasa yang bersungguh-sungguh akan dapat meningkatkan keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Baiklah, dan syarat wajib puasa ada 5, iaitu yang pertama Islam, kedua taklif ataupun baligh dan berakal, ketiga mampu, keempat sihat dan kelima mukim. Yang pertama beragama Islam. Ini bermakna bahawa puasa tidak diwajibkan bagi orang yang bukan beragama Islam. Artinya orang-orang yang bukan beragama Islam itu kelak akan dituntut di akhirat. Walaupun di dunia ini mereka tidak diwajibkan untuk berpuasa, maksudnya tidak dituntut untuk berpuasa,
Akan tetapi kelak di akhirat mereka akan dituntut kembali dan akan dihukum kerana kekafiran mereka, kerana tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga akibat dari kekafirannya itu tidak dapat melaksanakan tanggungjawabnya sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala selama hidupnya di dunia fana ini. Jadi ibaratnya hutang, ya, hutang yang ditinggalkan, hutang yang tidak dimintai di dunia akan tetapi akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat kelak. Dan kedua, taklif, iaitu muslim yang baligh dan berakal. Tidak diwajibkan berpuasa kepada mereka yang belum baligh atau belum cukup umur. Misalnya anak-anak kecil, mereka tidak diwajibkan untuk berpuasa kerana keadaan zahir dan batinnya masih fitrah, masih dalam keadaan suci dari segala noda dan dosa. Selain itu, anak-anak juga fisikalnya masih lemah untuk menanggung lapar dan dahaga. Ditambah lagi anak-anak kecil itu dunianya masih dipenuhi dengan aktiviti permainan yang memerlukan energi yang lebih, ya. Semua ini mereka juga belum terlalu faham, ya, belum faham lagi. Mereka belum matang lagi dalam bab ini. Dan semua ini merupakan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada ayah ibu, usah paksakan anak-anaknya yang masih kecil untuk berpuasa kerana mereka masih belum menanggung dosa. Mereka masih suci dan fitrah. Lebih baik ajarkan anak-anak dengan tauhid dan ibadah lainnya seperti solat 5 waktu, membaca Al-Quran, melatih anak-anak untuk membiasakan anak-anak untuk berzikir, selawat, menanamkan akhlak mulia pada anak-anak dan sebagainya, dan sifat-sifat murni yang lainnya, ya. Boleh ayah bunda membangunkan anak-anak, ya, yang masih kecil itu untuk menikmati sahur bersama. Walaupun mereka tidak berpuasa, biarlah mereka turut merasakan suasana bersahur bersama dan memperoleh keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana biasanya anak-anak yang diajak sahur bersama, solat 5 waktu bersama, ngaji bersama dan berbuka puasa bersama, kelak insya-Allah ketika mereka tumbuh besar, mereka akan menjadi anak-anak yang soleh, yang tak lupa akan kewajipan pada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kewajipannya pada orang tua. Karena sejak kecil sudah ditanamkan dengan nilai-nilai murni dan ibadah. Jadi anak-anak akan dengan sendirinya mengingat kembali dan melakukan kembali seperti apa yang pernah dirasakan ketika kecilnya, insya-Allah. Dan berakal maksudnya ialah sihat akal fikirannya. Orang gila tidak diwajibkan berpuasa. Jika seseorang itu dalam keadaan depresi atau stres, sesungguhnya ia masih bisa berfikir secara senal, masih boleh berfikir secara sihat, dan masih ingat Rabbnya, ingat dirinya dan semua hal dalam hidupnya. Hanya saja ada sedikit gangguan saja kerana keadaannya yang menekannya. Maka dalam keadaan seperti itu masih diwajibkan lagi ke atasnya untuk berpuasa karena ia masih sehat, ya. Akan tetapi bagi orang yang benar-benar dalam keadaan gila, yang tidak lagi ingat apa-apa, maka tidak diwajibkan ke atasnya untuk berpuasa Ramadan. Alhamdulillahirrabbilalamin, jika sifat takhlif ini tidak ada, maka tidak dibebani hukum syariat. Demikianlah rahmat kurniaan Allah SWT pada semua hambanya. Sesungguhnya Allah SWT tidak membebani bagi hambanya yang tidak berkemampuan. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa Nabi SAW bersabda, Ruf'al qalamu an salasah, anin naimi hatta yastayiqaza, wa anis sabihi hatta yahtalim, wa anil majnuni hatta yaqil. Yang bermaksud, pena diangkat dari 3 orang. Pertama, dari orang yang tidur sampai ia terbangun. Kedua, dari anak kecil sampai ia ikhtilam, iaitu mimpi basah. Ketiga, dari orang gila sampai ia sedar. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hadis sahih ini diriwayatkan oleh Abu Daud nomor 4403. Dan
Kemudian yang ketiga, yaitu mampu. Seorang Muslim yang mempunyai kemampuan untuk melaksanakan puasa. Orang yang tidak ada kemampuan seperti misalnya terlalu tua, yang tiada daya, tidak ada kemampuan berpuasa, maka tidak wajib baginya untuk berpuasa. Akan tetapi wajib baginya menggantikan puasanya itu dengan fidyah, dengan memberi makan fakir miskin. Sebagaimana petikan daripada firman Allah Subhanahu wa taala, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan wajib bagi orang-orang yang berat menjalankannya jika mereka tidak berpuasa membayar fidyah, yaitu memberi makan seorang miskin. Quran surah Al-Baqarah ayat 184. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, "Was-saykhul kabiru wal mar'atul kabiratu la yastati'ani ayyasuma falyut'imani makana kulli yaumin miskina." Yang dimaksud dalam ayat tersebut ialah untuk orang yang sudah sangat tua dan nenek tua yang tidak mampu menjalankannya, maka hendaklah mereka memberi makan setiap hari kepada orang miskin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari nomor 4505. Dan yang kemudian ialah keempat ialah sihat. Orang yang sihat diwajibkan untuk berpuasa. Orang yang sakit atau uzur yang akan bertambah sakitnya jika berpuasa maka tidak diwajibkan untuk berpuasa. Jika dengan sakitnya itu ia masih boleh berpuasa, maka lebih baik baginya untuk berpuasa. Uzur di sini termasuk bagi wanita yang mengalami haid dan nifas, juga orang yang pingsan atau tidak sadarkan diri pada keseluruhan siang hari berpuasa, maka dalam keadaan itu wajib untuk tidak berpuasa. Dan yang kelima ialah mukim. Bermukim atau menetap di suatu tempat tidak dalam melakukan perjalanan jauh. Musafir tidak wajib berpuasa tetapi wajib mengqada, menggantikan puasa yang ditinggalkannya itu sebanyak bilangan hari yang ditinggalkannya. Bersafar atau seorang yang bermusafir melakukan perjalanan jauh lebih dari 83 km dengan safarnya bukan untuk tujuan maksiat dan perjalanannya bukan menuju tempat yang dilarang. Dan jika pagi hari berpuasa kemudian siang hari bersafar, maka tidak boleh baginya untuk membatalkan puasa. Tentang uzur sakit dan safar disebutkan dalam ayat, وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Dan barang siapa sakit atau dalam perjalanan lalu ia berbuka, maka wajiblah baginya berpuasa sebanyak hari yang ditinggalkannya itu pada hari-hari yang lain. Quran surah Al-Baqarah ayat 185. Jika seorang muslim telah memenuhi 5 syarat itu, maka wajib baginya untuk berpuasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah sedikit hikmah dan juga ilmu mengenai puasa Ramadan. Semoga kita semua diberi keizinan oleh Allah SWT untuk melaksanakan ibadah puasa Ramadan. Semoga Ramadan ini bukan Ramadan yang terakhir buat kita, dan marilah kita berusaha tingkatkan iman dan takwa pada Allah SWT dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mohon maaf jika ada kesalahan dan kekurangan dalam penyampaian. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain kesempatan, dan saya akhiri dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab dan Sya'ban, serta pertemukanlah kami di bulan Ramadan. Allahumma hdini wasaddidni, Allahumma inni as'alukal huda wassadad. Ya Allah, berilah aku hidayah dan berilah aku kebenaran. Ya Allah, aku meminta kepadamu hidayah dan kebenaran. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Maha suci Engkau ya Allah, dan dengan memuji-Mu aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Engkau. Aku memohon ampun dan bertaubat kepadamu. Amin amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan katsira wa jazakumullahu ahsanal jazaa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.